Cuma mau kasih tahu, pernah merhatiin jejak kaki kucing gak guys? Ternyata kucing memiliki keunikan saat berjalan, sehingga membuat jejak kaki saat berjalan menjadi dua. Mau tahu kenapa? Karena saat kucing berjalan, kaki kucing melangkah secara bergantian. Jadi, kaki belakang kucing jalan setelah kaki yang ada di depannya. Saat berjalan kucing mengikuti jejak kaki yang sama. Misalnya, kucing berjalan dengan dua kaki depan, maka dua kaki belakangnya akan mengikuti kaki depannya. Kucing memiliki cara berjalan yang presisi atau direct registering.